Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу видеоурокта піс кӧрібізербіс пір теманы. Хайди мында пазығлар идерге, хайди пазарға сайтха. Кіріп алдар сірер админнің істіне, я, мында сол саринда мындағ ниме полар сірернің, мына пу. Мында хайди даа азып аларға кирек полар ам пу записи теен строканы, я, таңманы. Пасчабыс ағаа, мында пол пар добавить новую. Пасчабыс, ол строкаға сых килче мындағ кӧзеңе. Амды кӧрчезер мында. Пу записьтің ады полар, я. А мында сірер пу парчан текстерні пир салғазар. Видео, прай-прай нимені, картинкаларны пир салғазар, я, сомнарны, хостарны, паза даа пасха нимелерні. Амды, ну, мин мында ӧнетін алып алам пасха сайттаң тексті кӧзідер ле ӱчӱн, я, ну, кӧрімге алза, піс. Мындағ сайт пар, я, Хабар газетаның сайты, мынаң алып алабыс пу статьяның пазы ползын, я. Мына пу піс пасчабыс пир алдыра. Иң артыхтарына сыйыхтар. Пу полар статьяның, записьтің ады, я. Амды тексті алчабыс. Пасчабыс текст, ну, пілістіг сірер постарың пазарзар, я, прай. Мына парча текст, кӧріңер, пеер кір парды текст. Амды пеер сом кире саларға кирек полар. Сомны пеер кирерге итсе, пасчазар добавить медиафайл, мына пу сомны кирібізер ӱчӱн, мына пасчазар пеер алдыра. Добавить медиафайл, азылча мындағ кӧзеңе. Мында сомнар тимнел парғаннар, че мин кӧзіт пирем хайди компьютердең кир саларға. Загрузить файл теен кӧзеңезер парчазар, азыл парча мындағ ниме, выберите файл. Постарының компьютерлерінең алчазар пірее сомны. Ол сом піди кір парча компьютерге, я, кӧріңер, оң саринда ол сомның таңмалары полар. Чалбағы 515 мегапиксел и пӧзии 517. Аны мында редактировать полза чарир. Аны соонаң кӧзіт пирем, че мында хайди даа пазыңар сомның адын. Ноға пу сомның ады хоостыра сірернің сайтты кізілер таап ал турарлар. Кӧрімге алза, мин пасчам мында Сибдей Том, я. Анаң ол Сибдей Том нимені хобырып, пазох мында хатапчам. Идӧк. Итілдіп салған, но мында кӧрімге алза ползын піди. Амды размер итчем миниатюра нимес, а толдыразынаң. Полный. Пасчам вставить в запись теен кнопкаҷахты. Мына ол сых килді мында, ноға мында сых килді, мин курсорды пеер хайди-да турғыс салған полғам. Че мыны алыстырыбызарға чарир орын чізе, кӧрімге алза, статьяның пазынзар. Турғыс саларға итсе, таңмалапчабыс, пазох пас чӧрзе, я, мындағ ниме сых килче, анаң піс оң саринаң кнопканы пасса, вырезать, я, алчабыс и турғысчабыс мына сайттың пазынзар. Ну, кӧрімге алза, пеер алдыра. Иди, я. Мына пол парча сом. Ам кӧріңер, пу иди кир салған соонаң, хайди даа оң саринда, кӧріңер, мында таластырыңар рубриканы. Ну, кӧрімге алза, мин пу Хабар газетаның алғанда, пу культураның рубриказы, я, таңмалапчам иди культура мында. Че мында пар рубриканы таластырар ӱчӱн добавить новую рубрику. Піди пассар, я, ол сых килер. Кӧрімге алза, театр пасчазар, я, че театр пассар, ол культура кірче нооза. Ол рубрика. Мында талапчазар родительская рубрика теен орнында, талапчазар культура. И пол пар театр теен таңма культураның пӧлиинде полар. Добавить новую рубрику. Хайди даа мыны пазыбызарға кирек полар. Анда даа кӧріңер, мында сых килче, я, культураның алтында театр. Мына піди рубрикалар мында кирілчелер. Рубриканы таңмалаан соонда, кир салған соонда, таныхтап салған соонда, анаң пасчазар кнопка «Опубликовать». Опубликовать полыбысхан соонда сыныхтапчазар. Сыныхтирға чарир мына мында «Просмотреть изменения» теен кнопка хоостыра. Андар пасса, азыл килче наа кӧзеңе, сірер кӧрібізерзер постарың мына пасхан нимелеріңні, кӧріңер. Ол сых килче піди. Мына піди сых парча статья, сірер кӧрчезер. Че мынаң піс позыбыстың урогыбысты тоосчабыс, паза тоғасханҷа сірернең хада полған Сибдей Том.